que el pobre no es el que no tiene dinero, pobre es el que no tiene sueños, pobre es el que no se supera, el que no cumple. Estamos buscando la estrella que tal vez nunca alcancemos, pero peor es llegar a viejo sin haber intentado hacerlo. Eso es morir. Vamos, che, ¿por qué dejar que tus sueños se desperdicien? Si no sos vos